Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan kitab ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis, pelajaran yang ke-32, giliran hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, di bawah topik mengumpat yang dibolehkan. Seperti biasa, sebagai asas pembahasan kita tentang kebolehan ini, kita ambil satu hadis muttafaq alaih, riwayat bersama Bukhari dan Muslim. Tolong ikuti. An Aisyah radhiyallahu anha qalat Hindun bintu Uqbah imra'atu Abi Sufyan ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqalat ya Rasulullah inna Aba Sufyan rajulun syahih la yu'tini minan nafaqah ma yakfini wa yakfi baniya illa ma akhaztuhu min malihi bighairi ilmih fahal alayya fi dhalika min junah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khuzi min malihi bil ma'ruf ma yakfiki wa yakfi baniki. Terjemahan hadis dari Aisyah radhiyallahu anha, katanya, Hindun bin Uqbah, istri Abu Sufyan, masuk menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu bertanya. Jadi Hindun istri siapa? Dan adik Abu Sufyan namanya siapa? Urwah bin Harab. Sufyan bin Harab, Urwah bin Harab, nama glamournya Ummu Jumail, istri Abu Lahab. Ya Rasulullah, sesungguhnya Abu Sufyan itu lelaki yang sangat kedekut, bakhil. Syahih ini, dia lebih dari kedekut, lebih dari bakhil, syahih. Dia tidak memberi nafkah yang cukup untukku dan untuk anak-anakku, kecuali jika aku ambil saja hartanya atau duitnya tanpa pengetahuannya. Apakah aku berdosa karena berbuat demikian? Maka jawab baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, ambillah hartanya atau duitnya dengan baik, yang boleh mencukupi keperluanmu dan keperluan anak-anakmu. Hadis sahih riwayat Bukhari dan Muslim. Syarah al-hadis. Para ulama mengambil banyak pengajaran dari hadis di atas. Masya Allah, sampai 7 pengajaran. Itu sebabnya kita perlu tak belajar hadis, belajar tafsir, perlu tak? Yang barangkali dalam hadis saja melalui terjemahan kita tak nampak sangat apa yang tersirat atau pengajarannya. Yang pertama, orang yang ingin mendapat fatwa dan orang yang teraniaya dibolehkan untuk menceritakan keburukan tentang orang lain yang ada kaitannya dengan perkara yang diminta fatwa atau penganiayaan itu. Umpamanya isteri datang ke mahkamah atau ke pejabat mufti memberitahu, Tuan Mufti, apa hukumnya andai kata suami suka mendera, membelasah? Cuma kata para ulama,
bila dia tanya secara umum, dia akan dapat jawabannya sebagaimana yang dia harap tanpa menyebut seseorang. Itu better. Boleh faham? Kita hanya kiaskan, padahal kita yang didera. Andai kata isteri didera oleh suaminya tanpa menyebut suami kita, apa hukumnya? Oh, kata Tuan Qadi, kalau itu memang benar-benar berlaku dan terbukti, kami akan panggil. Andai kata dia melakukan lagi dan memang betul, kamu boleh minta fasakh. Betul tak? Maknanya perceraian melalui qadi. Perkara ini tidak termasuk dalam bab larangan mengumpat, al-ghibah. Tetapi hal ini termasuk dalam salah satu jenis mengumpat yang dikecualikan. Ustaz lebih suka menggunakan mengumpat yang dikecualikan, bukan yang disunatkan. Banyak orang kita sebut bohong sunat, ngumpat sunat. Nah, dikecualikan maknanya dibolehkan. Yang kedua, nafkah isteri adalah tanggungjawab atau kewajiban suami. Adapun kadar nafkah ialah secukupnya. Ini sebagaimana yang diisyaratkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, ambillah dengan baik yang dapat mencukupkan keperluanmu dan keperluan anak-anakmu. Yang ketiga, kadar kecukupan yang dimaksudkan ialah berdasarkan adat atau keadaan manusia. Berbeza-beza kadarnya disebabkan karena perbezaan masa dan tempat. Apakah dia orang yang hidup senangkah atau orang yang hidup susah? Juga tempat. Betul tak biaya di Kuala Lumpur beza dengan bila di pedalaman? Betul tak? Biaya hidup, sewa rumah, barangan, itu makna ma'ruf. Malah dalam Islam, bila kita dapat isteri yang memang orang senang, kita mesti perlakukan dia macam orang senang. Kalau dia memang terbiasa ada orang gaji, suami hendaklah adakan orang gaji. Dalam Islam begitu. Okey. Ustaz dah terbayang, dah banyak komen. Ustaz no comment. Akhirnya ada yang komen, kalau gitu cari orang yang susah sajalah. Hadirin dan hadirat, yang keempat, jika orang yang wajib mengeluarkan nafkah tersebut enggan memberinya kepada pihak yang berhak menerimanya atau bersifat sangat kedekut, maka orang yang berhak menerimanya atau orang yang mengatur perbelanjaan anak-anaknya itu dibolehkan mengambil harta duit orang tersebut walaupun tanpa pengetahuannya. Ini karena sebabnya nyata dan zahir. Sebabnya nyata dan zahir. Anak perlu makan, isteri perlu makan. Anak dan isteri betul tak wajib disara oleh suami? Suami ada duit tapi tidak disalurkan. Jadi penyebabnya duitnya boleh diambil itu, isteri tadi memang ada hak ke? Ada hak tak? Dan haknya nyata tak atau samar-samar? Nyata. Sebab bila samar-samar tak boleh. Kita hanya menduga. Waktu balik kampung, saya punya televisyen baru dicuri. Lalu kita tuduh jiran tetangga. Lalu kita ambil pula. Ini saya kena ambil sebab dia. Menuduh bukan sesuatu yang nyata. Betul tak? Apalagi melalui tilik tenung. Tanya pula dukun, oh bukan orang jauh, tetanggamu saja yang curi. Lalu kita ambil kira apa hasil dari tilik tenung. Nyata atau ragu-ragu? Yang ragu-ragu tak boleh. Yang tadi itu kita cakap masalah nyata dan jelas. Betul tak? Isteri dan anak-anak memang berhak mendapat saraan dari mak bapa, dari ibu, dari ayah. Yes, itu nyata.
Dan ini bukan kes khianat, dan ini bukan kes khianat, dan ini tidak termasuk dalam larangan Nabi. Jangan kamu khianat kepada orang yang mengkhianati kamu. Dia bukan itu. Yang kelima, nafkah anak adalah kewajiban dan tanggungjawab ayahnya, bukan tanggungjawab ibu, dan bukan pula tanggungjawab orang-orang lain seperti datuknya, pamannya, dan lain-lain. Itu sebab walaupun terjadi perceraian, anak ada umur 7 tahun, 10 tahun, ayah mereka walaupun sudah tidak lagi bersama ibu mereka, tetap wajib tak menyara? Itu maksudnya. Yang keenam, bahawa orang yang diserahkan tanggungjawab mengatur suatu urusan perbelanjaan dan keuangan dapat diterima ketentuannya tentang jumlah kadar yang diperlukan ini, karena dia adalah orang yang memikul amanah dan dia memiliki kuasa dalam hal ini. Walaupun mantan isteri atau janda bukan isteri kita lagi, apa yang dia atur perbelanjaan anak-anaknya, dia tahu duit sekolah sekian, duit bas sekian, jajan atau belanjanya sekian, duit buku sekian. Si suami boleh tak ambil kira apa yang bekas isterinya cakap? Boleh, sebab dia yang menjaga perbelanjaan. Itu maksudnya. Yang ketujuh, bahawa orang yang meminta sesuatu fatwa yang ada kaitannya dengan orang lain, jika orang yang ditanya, mufti, dapat menerima kebenaran perkara yang diajukan itu, maka tidak perlulah dimaklumkan perkara tersebut kepada orang lain. Lebih-lebih lagi, jika perkara tersebut dapat mendatangkan mudarat atau bahaya, sebagaimana persoalan yang terkandung di dalam al-hadis di atas, barangkali akan rusak rumah tangga Hindun jika aduan itu dimaklumkan kepada Abu Sufyan. Jadi hanya untuk mufti dengan Hindun sahaja. Dalam hal ini tidak dimaklumkan kepada, kalau diberitahu pada Hindun, maaf, kalau diberitahu oleh Hindun pada suaminya Abu Sufyan yang terkenal orangnya keras. Abu Sufyan kan pernah mengejar Rasulullah untuk membunuh, sehingga Rasulullah pergi lari ke padang pasir sambil membaca apa? Ingat tak apa yang dibaca oleh Nabi Ibrahim ketika dilontar dalam api? Hasbi Allah wa ni'mal wakil, ni'mal maula. Cukuplah Allah sebagai pelindungku dan Allah sebaik-baik pelindung. Dengan membaca itu, Nabi Muhammad tidak dapat dilihat oleh Abu Sufyan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nah, sekarang jenis-jenis mengumpat yang dibolehkan. Sebagaimana kita sama-sama maklum bahawa hukum mengumpat adalah haram. Mengumpat ialah menceritakan tentang aib atau keburukan seseorang yang apabila orang tersebut mendengarnya maka ia marah dan benci. Ini sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tolong ikuti. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala atadruna mal ghibah? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala zikruka akhaka bima yakrah. Qila afara'aita in kana fi akhi ma aqulu? Qala in kana fihi ma taqulu faqad iltabta wa illam yakun fihi ma taqulu faqad bahatta. Daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu katanya bahawa sesungguhnya Rasulullah bersabda, tahukah kamu apakah mengumpat itu? Mereka para sahabat menjawab, hanya Allah dan Rasulnya yang lebih mengetahui. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kamu menyebut tentang saudaramu perkara yang dia benci. Lalu dikatakan atau ditanya lagi baginda, bagaimana pandangan Tuan? Ya Rasulullah,
jika perkara yang diperkatakan itu memang ada padanya. Rasulullah bersabda, jika ada padanya apa yang kamu katakan, itulah dia mengumpat. Dan jika tidak ada padanya apa yang kamu katakan, itulah dia fitnah. Atau nama atau istilah lebih tepat, buhtan. Buhtan itu bahasa kita fitnah. Fitnah yang kita biasa gunakan. Hadirin dan hadirat, dalam Al-Quranul Karim, fitnah dalam Quran membawa makna ujian, bukan fitnah. Betul tak ada fitnah dalam masyarakat kita? Mereka-reka cerita tentang keburukan seseorang lalu disebarkan. Betul tak? Itu fitnah. Dalam Islam itu namanya buhtan. Itu sebabnya dalam istilah Arab atau dalam Islam, menceritakan aib seseorang itu ada 3 kategori. Tolong ikuti. Ifkon, ghibah, buhtan. Ifkon ini kabar angin. Ifkon yang tersebut dalam Quran, kisah tentang tuduhan orang-orang Madinah terhadap Aisyah telah berzina dengan dengan Safwan. Ketika Nabi balik dari suatu perjalanan, Aisyah minta izin untuk buang air. Hari senja. Begitu selesai buang air, Aisyah balik ke rombongan. Beliau perasan rantainya terjatuh, tercecer. Beliau balik lagi ke tempat, mencari. Lalu malam dan pergi ke rombongan dah berangkat. Sebab zaman dahulu, untuk wanita-wanita terhormat seperti isteri-isteri Rasul, mereka akan menunggangi onta yang di atasnya ada rumah. Salduk. Lagi-lagi merujuk kepada filem Cina klasik. Dipikul, putri itu dipikul. Kalau dulu itu di atas onta, tertutup. Tanpa periksa, dikira Aisyah dah ada di dalam, berangkat. Lalu Aisyah, dia duduk saja, sebab bila nanti perasan mereka akan balik di tempat yang sama. Sebelum rombongan itu balik, memang tak balik pun, tak tahu. Lalu Safwan dengan kenderaannya nampak di padang pasir ada benda hitam, lalu beliau dekati. Lalu begitu nampak Aisyah, isteri Rasul. Lalu apa yang beliau buat? Beliau suruh naik di dalam kenderaan, di atas kenderaannya. Beliau untuk menghilangkan fitnah berjalan. Penuntun tak pasti kuda atau unta. Ringkasnya sampai di Madinah, orang-orang munafik dah mula. Orang Islam tapi tak suka pada Islam membuat cerita, oh, Aisyah telah berzina. Tuduhan melulu begitu. Itu namanya ifkon, yang dipanggil dalam istilah hadis atau Quran, tolong ikuti, hadisul ifki. Hadisul ifk. Okey. Yang kedua pula ghibah. Ghibah maknanya mengumpat, iaitu bila kita menceritakan tentang aib seseorang yang aib itu memang ada padanya. Dia penipu, dia pembohong, sifat itu memang ada padanya. Nah, bila kita menceritakan kepada orang lain tentang keburukan seseorang yang kita reka-reka, sebenarnya keburukan itu tidak ada padanya, namanya apa yang ketiga tadi? Buhtan. Yang kita selalu sebut fitnah. Jadi ada berapa kategori menceritakan aib orang tu? Ifkon, ghibah, buhtan. Okey, kita teruskan. Di dalam hal ini Imam An-Nawawi dalam kitabnya Riyadhus Salihin halaman 580-584 berkata, ketahuilah
bahawa mengumpat adalah dibolehkan atas sebab-sebab tertentu dan mengikuti lunas-lunas syarak atau agama. Jika sesuatu yang penting tidak mungkin tercapai kecuali dengannya, adalah dibolehkan menurut lunas-lunas agama. Apabila sesuatu yang penting tidak mungkin tercapai kecuali dengannya. Umpamanya Hindun tadi, dia datang pada Nabi minta fatwa. Ya Rasulullah, bagaimana pandangan Tuan tentang rumah tangga kami? Suami aku Abu Sufyan. Diulang lagi. Mampu tak Nabi memberi hukum? Sudah tentu tak mungkin, sebab Nabi tak tahu perkara apa. Ya Rasulullah, macam mana pandangan Tuan terhadap keluarga kami? Hanya macam itu saja. Nabi tak tahu, bingung nak cakap apa. Tapi bila dah disebut suamiku Abu Sufyan itu orangnya bakhil, lokek, dia tidak sara hidup aku dan anak-anakku. Lalu kalau aku ambil saja duit dari sakunya tanpa izinnya, boleh tak? Kan itu jelas. Betul tak? Betul tak? Nabi tidak boleh memberi hukum tanpa mengetahui background itu, dia punya latar belakang cerita. Maka menceritakan itu hukumnya sunat ke dibolehkan? Dibolehkan. Maknanya bila dibolehkan, betul tak? Tak dosa. Itu maksudnya. Okey. Mengumpat yang dibolehkan oleh agama ada 6 jenis. Ini menurut siapa? Imam An-Nawawi, iaitu salah seorang imam besar dari mazhab Syafi'i. Pertama, kes penganiayaan. Dibolehkan kepada orang yang dianiaya untuk mengadu kepada pihak berkuasa, seperti sultan. Pihak berkuasa ni sultan, qadi dan lain-lain, pihak yang mempunyai kuasa untuk memberi keinsafan dan kesedaran kepada orang yang menganiaya itu. Umpamanya si fulan itu telah menganiaya saya begini dan begitu. Cuma kena jelaslah. Ustaz teringat ketawa sendiri malam tadi. Mau share tak? Mau share? Okey. Seorang jiran SMS kepada jirannya, minta maaflah tuan sebab saya telah menggunakan awak punya wife setiap hari siang dan malam. Oleh sebab itu, sebelum saya meninggal dunia, minta maaflah saya telah menggunakan tuan punya wife, WIFE. Suami begitu dapat, langsung balik dibelasahnya dan dicerainya talak 3. Jiran yang minta maaf tadi SMS balik, minta maaf saya telah salah ejaan, sebenarnya wifi. Dapat faham? Dah dia tertulis wife. Subhanallah. Wifi. Itu sebabnya Ustaz kata pada yang kirim, Allahu Akbar, cantiknya Islam. Lihat ayat 6 surat Al-Hujurat. Bila datang kepadamu seorang yang fasik menceritakan satu-satu perkara, hendaklah kamu selidik dulu. Betul tak? Ini tidak balik pumpang-pumpang cerai 3 sekali. Padahal wifi, karena dekat rumahnya dia gunakan. Subhanallah. Yang kedua, memohon bantuan mencegah kemungkaran. Bila tujuan kita hendak mencegah kemungkaran, umpamanya seseorang berkata kepada pihak polis atau bahagian pencegah maksiat, si fulan itu telah berbuat perkara sumbang, tolong tuan cegah perkara tersebut. Maksud orang itu ialah menjadikan pihak berkuasa sebagai orang tengah untuk mencegah kemungkaran. Barangkali dia sendiri tidak dapat halang atas sebab-sebab tertentu,
Nah sekarang ada polis, kalau di Selangor kan ada namanya Badar, Badan Pencegah Maksiat atau Amar Ma'ruf Nahi Mungkar lah, lebih kurang begitu. Di mana-mana jabatan agama ada. Lalu dia kepada pihak Badar umpamanya dikatakan, saya dapat kesan berkali-kali rumah janda sebelah rumah saya itu ada saja lelaki masuk. Ketika saya balik atau pagi-pagi hendak ke masjid subuh, ada saja orang lelaki keluar dari rumah itu, padahal dia tak ada suami. Saya hendak tegur, minta maaf lah. Boleh tak? Boleh. Itu maknanya dia menyampaikan keburukan tentang seseorang kepada pihak tertentu, berwajib, yang ada otoriti, yang ada kuasa. Tak salah dalam hal ini. Saya tahu betul di rumah kosong di sebelah rumah saya itu selalu didatangi oleh beberapa grup. Saya yakin mereka itu isap dadah umpamanya di situ. Boleh tak? Boleh. Itu maksudnya. Tetapi jika tidak dengan maksud itu, maka hukumnya adalah haram. Jadi tujuan kita datang kepada pihak berkuasa untuk apa? Untuk ambil tindakan, atau paling kurang membuat penyelidikan. Yang ketiga, bila tujuannya, yang pertama tadi apa? Boleh tak seseorang di depan mahkamah mengatakan orang-orang yang menzaliminya kepada tuan hakim? Boleh tak? Dia telah tipu saya, duit yang dia hutang sekian dia tak bayar. Dia telah boleh tak? Boleh. Itu maksudnya karena dia dianiaya. Yang kedua, mohon bantuan mencegah kemungkaran. Yang ketiga, minta fatwa. Umpamanya ialah berkata kepada mufti atau orang yang dipercayai boleh memberi fatwa. Ayah saya atau saudara saya atau suami saya telah menganiaya saya. Apakah dia boleh berbuat demikian terhadap saya? Bagaimana cara supaya saya dapat terhindar dari penganiayaannya? Perkara ini dilakukan karena hajat. Perkara ini dilakukan karena hajat. Sama tak dengan hajatnya Hindun tadi? Bila berlarutan, memanglah tak makanlah akhirnya isteri dan anak-anak kalau berlarutan. Lalu dia beranikan diri jumpa Rasul. Tapi adalah lebih baik sekiranya dengan cara sindiran. Sudah tercapai tujuannya. Macam Ustaz sebutkan tadi, Hindun tidak sebut Abu Sufyan suamiku. Andai kata dalam satu keluarga, isteri tidak sara isteri dan suami tidak sara isteri dan anak-anaknya, boleh tak si isteri ambil duit dari suaminya, simpanan suaminya tanpa izinnya? Dosa tak itu tanpa menyebut nama suami? Betul tak? Mufti akan jawab, tercapai tak apa yang dia hajatkan? Itu maksudnya adalah lebih baik. Namun demikian, menyebut nama orang yang menzalimi adalah dibolehkan sebagai mana dalam kisah Hindun di atas. Ini yang disebut dengan sunnah apa? Qauli, fi'li atau takriri. Masih ingat sunnah Nabi kan ada 3. Apa yang Nabi buat itu namanya sunnah fi'li. Macam mana baginda angkat tangan, letak tangan ketika salat, kemudian sujud di atas 7 anggota, itu fi'li. Baca surat Al-Fatihah, bagaimana ruku' i'tidal. Sunnah qauli iaitu apa yang Nabi ucap. Apa yang Nabi ucap. Di antara dua sunnah tersebut, qauli dengan fi'li, mana yang lebih kuat? Yang Nabi ucap atau yang Nabi buat? Betul, dua-dua sunnah. Yang Ustaz tanya mana yang lebih kuat? Buat. Ada yang bilang ucap. Yang betulnya ucap.
InsyaAllah bulan depan atau tak lama lagi akan keluar buku Ustaz tentang himpunan salat-salat sunat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada satu pembahasan tentang salat duha. Aisyah pernah mengatakan Rasulullah macam tak pernah buat salat duha. Dalam hadis yang lain, Nabi ketika ditanya salat duha berapa rakaat, Nabi jawab. Dalam hadis yang lain, kata Nabi, setiap manusia ada 360 sendi atau ruas. Setiap ruas mesti dikeluarkan sedekah. Subhanallah, satu ruas telah dipenuhi sedekahnya. Alhamdulillah, dah 2. Allahu Akbar, dah 3. Tapi, kata Nabi, hadis sahih riwayat Bukhari Muslim, siapa yang salat sunat duha 2 rakaat, cover semua sedekah 360 ruas tersebut. Hadis sahih. Itu ucapan Nabi. Tentang komen Aisyah, Nabi macam tak pernah buat salat duha. Ucapan Nabi pula itu perbuatan. Yang ini ucapan pula, betul tak ucapan sifatnya lebih umum? Dalam hal ini, kata Mufti Arab Saudi, Allahyarham bin Baz, kita cenderung kepada yang diucap Nabi. Maknanya salat duha disyariatkan tak? Ya, jangan kata tak ada. Sebab ada semacam percanggahan. Dalam hal ini yang kuat itu ucapan. Okey, satu lagi, bila Nabi tengok, bila Nabi dengar sahabat bercakap, Nabi no comment. Namanya sunnah takriri. Seperti umpamanya seorang sahabat balik dari padang pasir memberitahu, ya Rasulullah, di padang pasir saya diminta untuk merawat satu orang yang sakit. Dia adalah ketua mereka. Begitu saya baca surah Al-Fatihah dengan izin Allah sembuh. Lalu saya diberi mereka seekor kambing. Lalu dia ragu. Sampai di Madinah dia tanya, saya merawat dengan ayat Quran Al-Fatihah boleh tak? Dan yang kedua, saya terima habuan setelah merawat, halal atau tidak? Apa jawab Nabi? Bukan boleh, bukan? Bukan. Sayang betul saya tidak bersama kamu. Kalau tidak, saya juga akan dapat kambing. Nabi tidak ada apa-apa komen boleh tidaknya merawat dengan ayat Quran. Nabi juga tidak ada komen apa-apa tentang boleh tak bolehnya menerima habuan setelah merawat. Maknanya benda itu boleh. Itu namanya takriri. Boleh faham tak? Okey. Jadi berbalik kepada hadis. Lalu apa yang ditanya oleh Hindun tadi, di mana Nabi tidak menyebut berdosa ke tak berdosa ke, hanya menyebut ambillah secukupnya, menunjukkan boleh tak menceritakan keaiban seseorang ketika berhajat untuk dapat fatwa. Yes, itu maksudnya. Itu maksudnya. Yang keempat, mengajak muslimin agar bersikap berhati-hati. Mengajak umat Islam supaya berhati-hati. Ustaz buat contoh mudah saja. Di dalam ilmu hadis ada tak yang namanya jarah wa ta'dil, iaitu menyebut hadis ini tak boleh dipakai sebab salah seorang periwayatnya pembohong. Hadis itu tidak boleh dipakai sebab salah seorang periwayatnya kurang kuat ingatan. Boleh tak? Betul tak itu menyebut aib seseorang? Tujuannya apa? Untuk menyelamatkan orang ramai daripada mengamalkan hadis palsu, hadis daif. Kan terpaksa, maknanya hadirin dan hadirat, betul tak? Di antara sebab hadis itu daif, karena salah seorang dari periwayat hadis itu dikesan pernah berdusta, tidak kuat ingatan, berbohong. Itu di antaranya. Betul tak? Menyebut itu semua adalah aib seseorang. Iya. Jadi jelasnya macam ini. Umpamanya kita menyebut tentang keaiban periwayat hadis, seperti si fulan pendusta, tidak amanah, kurang kuat ingatannya dan lain-lain. Perkara ini dibolehkan karena tujuan kita
berbuat demikian semata-mata ingin menjaga keaslian hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sebab tanpa berbuat demikian maka akan terdedahlah hadis Rasul dengan pemalsuan. Atau paling kurang supaya orang ramai jangan sampai menyangka hadis-hadis tersebut sebagai hadis yang sahih. Apalagi jika orang berkenaan sememangnya orang yang suka memalsukan hadis dan menyatakan keaiban orang lain. Ini juga boleh jika kita diminta pandangan tentang pribadi seseorang yang akan menjadi rakan kongsi perniagaan atau menitipkan amanah atau urusan perkahwinan, maka juga demikian juga tentang berjiran dan sebagainya. Kawan, saya bercadang dak joint venture berniaga dengan si Fulan, dan saya tahu si Fulan itu kawan karibmu. Macam mana ya dia? Boleh tak kira-kira? Kita pula yang sudah berkawan lama dengan orang tersebut, tahu dia memang penipu, kaki kelentong. Mengatakan, saya punya pandangan sebaiknya tidaklah. Mengapa? Tidaklah. Lalu ditekan lagi, mengapa? Setahu saya yang sudah 10 tahun menjadi temannya, dia kaki kelentong. Menyebut kaki kelentong itu tak dosa. Karena apa? Tujuan kita hendak menyelamatkan orang ini. Bukan sentimen, bukan. Alah, mengapa dia tidak pada aku? Lalu kita reka-reka, dia kaki kelentong, aku ini yang tidak kaki kelentong. Yang itu tak boleh. Tapi kita niat ikhlas. Si Fulan, minggu lalu ada datang orang nak merisi anak saya, anak gadis saya. Setahu saya dia kan jiranmu. Macam mana keadaan dia? Bila kita tahu bahawa anak itu tidak baik, pencuri, suka melawan ibu bapa, isap dada, kita tahu. Perlu tak kita beritahu kepada ayah gadis itu? Hendak menyelamatkan gadis daripada dikawini oleh kaki dada. Boleh tak? Yang macam itu tu maksudnya. Ini poin ini. Menyebut dengan tujuan untuk menyelamatkan orang ramai. Yang kelima, jika melakukan maksiat dan bid'ah secara terang-terangan, umpamanya minum arak secara terang-terangan, atau seorang guru agama yang mengajar ajaran-ajaran sesat seperti syirik dan bid'ah, atau bomo dan dukun yang menggunakan amalan-amalan syirik, kita diperbolehkan untuk menyebut keburukan atau keaiban orang-orang berkenaan supaya muslimin yang lain dapat senantiasa waspada dan tidak terpedaya oleh mereka. Tetapi dalam hal ini kita tidak boleh menceritakan celah atau keaiban mereka yang lain. Yang lain tak boleh, kecuali ada sebab-sebab lain yang membolehkannya sebagaimana tersebut di atas. Ustaz, saya bercadang dah ikut tarikat lah. Nah, Ustaz pula tahu tarikat itu tu punya amalan menyimpang. Lalu Ustaz boleh tak memberi nasihat, jangan kamu ikut tarikat itu? Boleh tak? Jangan ikut Ayah Pin, jangan ikut Rasul Melayu, itu clear lah. Jangan ikut amalan-amalan yang meratib di depan gambar-gambar Tuan Syekh. Itu betul tak? Itu sebagai menyeleweng. Beritahu tujuan kita bukan sentimen, tetapi sebab hadirin dan hadirat, kalau tak salah kita dah belajar atau belum, tempat lain mungkin, syarat dakwah ada dua. Syarat dakwah ada dua. Pertama ikhlas, yang kedua ilmu. Syarat ikhlas ada syarat dakwah ada berapa? Dua. Ustaz pernah sebut rasanya di sini. Orang yang apabila dapat WhatsApp, dapat SMS, dapat email, lalu forward, ada tak unsur WhatsApp, SMS, email, unsur-unsur syirik? Lalu kita menilai dengan pikiran kita, oh bagus sungguhlah bila amal ini dia akan masuk syurga tanpa hisab umpamanya. Oh forward. Padahal di dalamnya ada unsur syirik.
Macam tadi, hadis umpamanya dibuat dengan cantik, siapa yang ziarah kuburku wajib baginya mendapat syafaat di akhirat daripadaku. Hadis itu hadis palsu. Lalu kita forward. Betul tak? Keikhlasan saja tak cukup. Kita mesti ada knowledge. Betul tak? Dan ilmu yang dimaksudkan di situ bukan ilmu agama saja. Apa maksudnya Ustaz? Bukan ilmu agama saja. Hendak berdakwah, perlu tak ilmu yang dipanggil dengan uslub atau metodologi dakwah? Ada tak? Cara dakwah pun ada caranya. Berhadapan dengan orang universiti macam ini, berhadapan dengan orang kampung begini, berhadapan dengan student lain, itu ilmu lagi. Jadi ilmu bukan saja ilmu agama, ilmu dalam menyampaikan juga. Barangkali Ustaz pernah cerita, student Islamic University Madinah haram merokok dalam kampus. Student University, Islamic University, kami dulu dilarang. Student-student dari Afrika bila pergi ke Madinah, mereka merokok. Ustaz sendiri pernah menyaksikan ketika dia duduk di bus stop, menunggu bas sambil merokok. Datang student Arab yang juga dari Islamic University, tempeleng di depan orang ramai. Anta mukhalifus sunnah. Ustaz dengar, kamu merokok bercanggah dengan sunnah Nabi. Lalu student Afrika pula dengan cekak pinggang, wa anta kazalika mukhalifus sunnah. Kamu juga telah bercanggah dengan sunnah Nabi. Oh. Student Arab kelihatannya macam heran. Rasul menegur tak macam itu? Betul tak? Niatnya ikhlas tapi cara tak betul. Itu perlu ada ilmu juga. Itu maksudnya. Syarat dakwah ada berapa? 2. Pertama, ikhlas lillah. Yang kedua, mesti ada ilmu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang keenam terakhir, sebagai tanda pengenalan. Andai kata seseorang dikenal dengan gelaran tertentu, umpamanya Mamat Pincang. Tahu pincang? Tengkak. Tempang, yes. Jali sumbing. Non gendut. Dan lain-lain, maka dibolehkan kita menyebut sifat-sifat tersebut. Tapi dengan syarat tidak dengan nada atau tujuan menghina dan merendah-rendahkan diri. Andai kata orang tersebut sudah dapat dikenal tanpa menggunakan gelaran-gelaran di atas, maka itu adalah lebih baik. Kadang-kadang kita sebut Mamat, janggut tu okey jugalah. Mat sumbing, mat pincang, mat pekak, mat bulat, mat macam-macam lagi lah. Sebab mat di kampung itu banyak sangat. Lalu kita kenal dengan gelaran tu. Jadi semuanya ada berapa kita boleh menyebut aib seseorang? Ibu-ibu ingat, bila nak mengumpat, ambillah salah satu daripadanya. Selain yang 6 itu haram hukumnya. Ya Pak. Kita hanya kata no comment. Maksudnya apa? Tak harus mendedahkan. Seperti pertanyaan tadi, dia datang ke kampung Malaysia dari JB. Yang dia nak cari di kampung Malaysia tempat Ustaz tu seorang yang bernama Mamat. Lalu Ustaz tanya, Mamat banyak di sini ni, Mamat mana? Dia akhirnya sebut mat itu sumbing umpamanya. Menyebut sumbing itu baru dikenal semua, bukan dengan niat menghina. Kenal saja. 4 dan 5. 4, 5. Oh, meminang tadi. Oh, tentang meminang tadi, nak joint venture umpamanya. Andai kata kita rasa tak selesa, boleh tak tanya orang lain, saya tak begitu tahulah. Juga bagus, tak terhindar. Tapi andai kata kawan itu dia tak kenal yang lain kecuali kita,
kita dalam keadaan berat hati menyebut dengan tujuan untuk menyelamatkannya, dibolehkan. No comment dengan maksud carilah sumber lain atau begitu maksudnya, Pak? Boleh. Okey, berdosa atau tidak? Bagus pertanyaan Bapak. Ibu-ibu dan bapa sekalian, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, hak muslim terhadap muslim lain ada 6. Haqqul muslim 'alal muslim sit. Hak muslim dengan muslim lain ada 6. Bapak-bapak dan ibu-ibu, bila disebut hak, ada kewajiban tak? Ada. Hak isteri adalah disara. Kewajiban suami menyara. Di pihak suami jadi wajib. Begitulah, ada hak, ada kewajiban. Nah, Ustaz nak ambil satu saja dari 6. Wa izastansaha fansah lahu. Apabila muslim lain minta nasihat padamu, hendaklah kamu beri nasihat. Satu dari 6 kewajiban atau hak orang Islam, Ustaz sebutlah, apabila dia beri salam, hendaklah kamu wajib jawab. Apabila dia mengundang, hendaklah kamu datangi. Apabila dia bersin dan ucap alhamdulillah, hendaklah jawab dengan yarhamukallah. Nabi sebut bila dia bersin dan ucap alhamdulillah, ya. Kalau bersin saja tak ada ucap, tak payah jawab. Itu macam kambing bersin saja. Dia syaratnya dia ucap alhamdulillah, baru kita ucap yarhamukallah. Nah, satu di antara 6 itu apabila dia memohon istansaha, nasaha, nasihat. Dalam kaedah bahasa Arab, bila verb diletak alif sinta di depannya, dia mengandung makna memohon. Sebabnya ghafara, ampun, astaghfirullah, mohon ampun. Ana ya'unu, menolong, ista'ana, memohon pertolongan. Nasaha, nasihat, istansaha, memohon nasihat. Bila muslim lain memohon nasihat, minta advice dari kita, hendaklah kamu beri nasihat. Nah, Imam An-Nawawi memberi komen. Apa kata Imam An-Nawawi? Bila kemungkaran yang kamu lihat itu ada kaitan dengan agama, tak perlu tunggu permohonan nasihat. Andai kata seseorang umpamanya sujud, andai kata seseorang salat tidak tumak nina, betul tak Nabi kata itu tidak diterima? Engkau belum salat, engkau belum salat, lalu diulang lagi. Umpamanya bila sujud rata antara tangan sampai ke hasta ni di sejadah, kan Nabi mau diangkat siku. Kita nampak orang tidak tumak nina, jangan tunggu dia minta nasihat. Nasihat saja, tegur saja dengan cara yang baik. Nah, kalau begitu Ustaz, bila masanya yang kita perlu memberi nasihat bila diminta nasihat? Dalam hal-hal keduniaan. Tidak joint venture dalam bisnes, tidak mengawinkan anak, kan itu banyak berkaitan dengan hal-hal dunia. Betul tak? Kalau kita tahu orang itu akan bermenantu dengan jiran kita yang kita kata dia tidaklah begitu baik akhlaknya, kalau orang tersebut tidak minta nasihat, jangan buka mulut. Boleh faham maksudnya? Orang itu ingin joint venture dengan rakan kita yang kita tahu dia itu pembohong, penipu. Dia tidak minta nasihat kita, tidak minta advice dari kita. Jangan cerita itu aib, itu dosa. Jadi hal-hal dunia ini kena dia minta. Nah, dalam hal ini bila dia minta, berkewajiban kita menyampaikan. Itu yang Ustaz tadi kata, boleh kita lari, tapi itu kewajiban. Kita tahu dia itu memang penyangak, lalu kita tak beritahu, sedangkan dia minta advice dari kita. Boleh faham tak? Ustaz kira itu lebih clear lagi. Okey.
Buaya ya. Okey. Ustaz, tadi diberitahu oleh yang bertanya ini, saya punya kawan katanya pernah digigit tangannya oleh buaya. Setelah digigit buaya, dia jadi orang yang boleh mengobati orang lain. Jangan-jangan katanya acara tadi itu dengan berkat masukkan tangan ke mulut buaya macam digigit lah, dia akhirnya ada power. Kalau macam ini tak boleh. Kalau dengan itu tujuannya tak boleh. Lain halnya kalau orang itu ada sakit tertentu pada tangannya, yang air liur buaya ini dikenal pasti dapat mengobati sakit kulit dengan memasukkannya tu. Itu bab namanya sebab tabi'i. Sebab tabi'i kan, masih ingat sebab tabi'i? Ustaz haus, ustaz minum. Bila hilang dahaga, yang menghilangkan dahaga Allah atau air? Lalu ustaz bila minum tu syirik tak? Sebab Allah memang jadikan air sebagai sebab untuk hilang dahaga. Oleh sebab itu bila dikenal pasti liur buaya ini dapat merawat sakit kulit tertentu, lalu kita manfaatkan itu. Itu termasuk mengambil sebab tabi'i. Sebagaimana setengah-setengah orang memakai magnet di tangannya yang memberi kesan lancarnya peredaran darah setelah diselidik oleh para saintis Korea, Jepun. Boleh tak bila dengan niat itu? Sebab ada larangan dari Nabi lelaki jangan memakai gelang, itu dalam kaitannya dengan tangkal, itu yang tak boleh. Itu maksud Ustaz. Ala kulli hal Ustaz pun bukan faham sangat bab ini. Cuma tak jawab macam itu sajalah. Wallahu a'lam.